Tahiti PK0, te iʻoa ia o te tahi hōhoʻa mūtoʻi e tāvirihia ra i te fenua nei. ʻUa haʻamata te mau tāviriraʻa hōhoʻa i te mahana toru i maʻiri aʻe nei. Rave rahi ia taʻata haʻuti nō te fenua nei tei tihepuhia atu, tē vai atoʻa ra te tahi mau taʻata haʻuti mātauhia i te fenua Farāni, terā paʻi tā tātou i ʻite nei i te tahi mau taime i te ʻāfata teata. Haere mai haʻuti i te tahi hōhoʻa i Tahiti nei, mea faʻahiahia roa nō rātou. J'aurais peut-être du mal à accepter la rupture. C'est juste grandiose, le personnage est super bien écrit, c'est Éric Delafosse qui a écrit. Mea faʻahiahia roa, tē haʻuti nei au te parau o te tahi vahine mūtoʻi, ʻāʻamu pāpaʻihia mai e Éric Delafosse, e mea au roa. E te vāhi maere nō mātou, te taeraʻa mai ʻoia hoʻi, te fāriʻiraʻahia mai mātou e Marie-Ève Tefaatau. ʻUa riro paʻi mātou mai te tahi ʻutuāfare ra i te huru, i niʻa i teie tahua tāviriraʻa hōhoʻa. On est accueillis par tous les autres comédiens qui nous entourent dans cette aventure et c'est ça qui est très beau. Nā Éric Delafosse rāua ʻo Marie-Ève Tefaatau i pāpaʻi mai teie ʻāʻamu. ʻĀʻamu nō te tahi tītorotororaʻa mūtoʻi farāni i te fenua nei. ʻIa ʻāmuhia, 48 taʻata e rohi ra i niʻa i te tahua tāviriraʻa hōhoʻa. Te rahiraʻa nō te fenua nei, e ono taʻata haʻuti tei tere mai, mai te fenua Farāni. C'est un gros challenge. E ʻere te ʻohipa naʻinaʻi ia, ʻohipa horohoro noa i te mau mahana atoʻa, mau mea atoʻa i rave-anaʻe-hia mea rū, mea rū noa. Faʻahepohia mātou ʻia oti mai teie hōhoʻa i te tāvirihia, i te hōʻē roaraʻa e 23 mahana. Tē tupu pinepine nei te mau tāviriraʻa hōhoʻa nā te fenua nei, ʻūputa atoʻa te reira nō te taʻata i te pae o te ʻimi rā faufaʻa. À chaque fois, chaque production. Mea taʻa ʻē te mau tāviriraʻa hōhoʻa. Terā hōhoʻa, e tāna raveraʻa, e tāna mau mauhaʻa. E mea ʻoaʻoa roa nā mātou i te ʻiteraʻa atu e rave rahi taʻata haʻuti nō te fenua nei, tei ō mai i roto i teie nei tāviriraʻa hōhoʻa. E hau atu ā, pāturuhia mai te tahi mau tiʻa ʻaravihi nō te fenua Farāni mai. Qui sont là, qui viennent de métropole. E aha paʻi te huru o teie hōhoʻa? Mea au ānei, ʻaore rā e pohe taʻoto atu i mua i te ʻāfata teata? Nā ʻoutou te reira e haʻapāpū mai, nō te mea e patahia atu teie hōhoʻa i teie mau ʻāvaʻe i muri nei i niʻa iā Pōrīnetia Tahi. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.